Hinjotono no sari kaham tan ni hingga ang nong ni takuk jual kubilang ma ko channel no tui tongnai tan ni hingga norok ang ta sab ni bagai sab ni agan se kok sana nai tong norok sawi ma kana je thumbnail tai title nugin norok sawi ma kana o koi gi no salni saltam ni bisingo tipra hastego belai no gului sari ra ka je tipra sarok ni bisingo lasina renglia baksa baksa tipra sarok baksa tipra jigrok je muni bosong ni borok basi tini Agartala wo town no chaso mai sala nya nang siu je abo kuno romo ya kuno bara no ya direct kholam direct lama wasi gul bazaro belai kana wana mi cinta za asra lasima kari kana je tini oma hige lama bunyi nok bus kang roko je bunyi nok luk roko oma hige tonglanya nangka je posu pakini soman hasing thangsi ble je baksa tipra juk ang o bidu no egan lisanam ya ni jongmani khapani takotai buk song tangai hingke tina ang ani o bidu o khuk hamya ro kar jagi mano ba seleng wa to khlai manjago kari manjago khakai nakardi tangai hingke norok anu comment khaimen bising tei baksa ba anu sahori tong khaje o buri ro koyjona buri ni bagai norok nung kise bidu khlai gor di je kisa sagor di hini anu bui sahor nai tongmani bising tise ja ang tini video khalanya ni ma phajak siu je oborok je ang wana kha poso pakhi ni sai pano marang kha je borok khoroksa borok ngai je tipra juk ngai tini bahai ka ba gul bazar bus kango je lamo mane sagori krei tini kubikok sanan thanga lengta nor video nugui makana khapang ni dakotai buksong asike tipra hastewo je baksa sini borok tipra jigrong ni bagai asike lasina renglia aba haike tini video rok fute so kai tongmani nugui tongo je tipra sarong no baksa sini tipra sarong ni mokhang no sogi tongma kalayo sina identity no sokumai tongma kalai tongkha he doba ko lai thangja sapna ba 15-20 din haisiko Gujarat je dolsa arab gang tong lai arbo manjak lai mani je sak phaloi arbo tongai ri ganai arbo same ri ganai bai se sago kholabi ton ma kalayu nor video no kana abo belai kana je asake sini baksa tipra jigrok ni bisingo laisi mung kerikha laisi mani kirmani mani sago obahai kerikha je poso pakhi ni sai pon se laikha khoroksa borok khoroksa nung education ngai tongai khoroksa borok nung bahega aba hege tini lama rogo tini oma hege lengto sengtangi tongi maka sagori kereke tongi mangka belai khana sini tipra saroni bagai laisi mungka je o khoroni khorotan tipra jengni bagai tini sini tipra sarok belai khano laisi munguma ka ba respect ma yangi thanga tini oma hai boroni bagai no kahang borok kahang bere sini tipra sarok kahang bere sini tipra jorok tini agor tolawo thangdi je kono jaga thani nozor hamya mokol hamya bai na sikjago je bakha sitra bai na sikjago respect maya tabuk oma hayengui tongo je oma hay beri rongni bagai no masa mangnei je beri tongmani bagai oma hay sinal tongma bagai tini sini kaham borok kaham beri tipra jogrok ago tola thanga hingke tini satok pitok khaijago rom fere somprok khaijago jobordosти tini oma hayke rom fere sompre khaijago ba sungsala rok hingke ba botharjago oma hayengui tongo o koyjana borong ni bagai je tini oma hai tipra sarok satok pitok khaijagui tongo hingke tamo sane khapang ni dakotai bukhusong tini norok tai kaise video nugui mana ni screen no khakayang ri rwane khoroksa chakra juk hunjinai aboni address ko ta amani ya tamkhe bini jengko komon bisinti kisa khanamani hingke bini bojaga area o tongo modupur side khoroksa umor chakra jengno khoroksa sijak nukjak borok ngai buma bodol ngai tongi botini wan sabai so somai sai tongi kha o ma pili nor nugui ma khana khaboni ta ko buso exactly o ma so simi se belai khana tipra hastewo wan sabai tongmani wan sabai manjang mani o ba hai bidu kubang ma ngai tongkha je tongmani haluk sidra rui thangi tongkha dine o ba hai obosta ngai tongkha je o ma so ge khabangni da ko buso abo tam saka abure je modupur area side bini mungrok to malia khakhayo nakadi
botama sai tongkha je aro thangai adorma mani mai masa mani ma thumani ma nungmani abono sebo kunsugui sai tongsu khuk anando tongo khuk masa o mai aba hairok je bo video footage sai tong ar plus bo kok bo bini totally brain mental kharap haike kok sawi nong je kok samani no otoria oma haike kok sakanga bono jekono kok sangka bo te kaisa kong gori ui sai tong aba haike sai tong je tipra hasteo blai no wana mi sincha khaboni ta ko tei bo khusong je omoni tei khorong ti sana nango sini tipra sarok je tabuk je rajniti hinnai neta nitri rok je MLA rok nor kisamoni tei kok ti sana nango againstly omoni tei sing kok khorchana nango omoni tei kok sayake sini tipra hasteo sini tipra sani belai halo khamiao thangi mano bobishodo thangnai যদি না তাবক আসুক বাঙ্গি তংখা হিকে মো হাই বরক মা সামুসু তংমনি বাগै जोंनि सिनि तिप्रा सारनि बागै बेलाय खनो अपमान बा रेसपेक्ट सारा ngै थाखा बाक्सा बुरि रक जे सिनि तिप्रा जोक रक अमा हाय बरकनि बागै तिनि टाउन थाखा के रेसपेक्ट माया मकल नजर हामिया मैना सिजागो तिनि खुक हामिया खाजागो रम फेर सम्पर खाजागो जबरदस्ती बाक्सा इयाबनो खाबंनि दाखतै बखुसां आनि कक सामनि जाया तखा नाकादि आंगै हिंगे आं खुक हामिया रक साजागै थाङै मानो o video ro nogai againstly ang blai khano kha khamka ang khoroksa tipra sangai blai khana ang bojolika nangai hinge oma hairok no nokhangke sakni khise tung phlai phayu oma hai ngota inga sungno sanai ang norni takhok jewel tai o video no sajagi tongkhe subscribe like share comment khaler di tai an kok samani sai tongkha nakari rejak di hinai jotono no hambai hinai asugona ang video no mothakjago hambai